မင်္ဂလာပါမြန်မာ teacher က teacher သူဖြစ်ပါတယ် grade writing level 1ကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာရအောင် turn to page 19 building better vocabulary what to know so ဒီဘက်အတွက်မှာသိရမယ့်စကားလုံးတွေရှိတယ် what to know တွေအကုန်လုံးက unit တစ်ခုတစ်ခုမှာဆိုရင်စကားလုံးအရေးအတွက်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဘယ်နှလုံးလောက်ရှိမလဲဆို maybe plus or minus 30လောက်ရှိမလားမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုကိုယ့်ရဲ့ notebook ထဲမှာတစုတစည်းရလေးရေးပေးထားပါတော့ unit 1တင်ပြီးသွားပြီဆိုရင် unit 1မှာ what to know ဘယ်နှလုံးတင်ခဲ့ရလဲကိုတင်ခဲ့ရတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုစုပြီးရေးထားပေးပါဘာလို့ရေးခိုင်းတာလို့ဆိုရင် at the end of the unit you have to write a paragraph or write an essay at that time you have to use a lot of vocabularies that you have learned in this chapter what to know ရနေပြန်သုံးရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါလေးတွေကိုစုပြီးတော့ရေးထားပေးပါအဲ့စကားလုံးနေနဲ့ paragraph or essay ရေးရမှာမလို့ပါအဲ့တော့ဒီနေ့သိရမယ့်စကားလုံးတွေကဘာတွေပေးထားလဲဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင် attend လောက်တယ်ဆိုတာ verb တက်ရောက်တာမျိုးကိုပြောတာ border ကတော့ဒီနေရာမှာနေချာနိုင်ငံနှစ်ခုချာလို့ပါလို့ပေါ့နော်ဒါသင်ခဲ့ပြီးသားအပေါ်မှာသင်ခဲ့ပြီးသားအရင်ရက်တည်းကသင်ခဲ့ပြီးသားစကားလုံးတွေပဲနော် border ဖြစ်တယ် border area ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ break ကတော့ is a noun ဒီနေရာမှာ verb မဟုတ်ဘူးဒီနေရာမှာတော့ noun ပေါ့နော်ခဏ stop လောက်တာ pause လောက်တာခဏနားတာ take a break နောက်တစ်ခုကတော့ common ဖြစ်တာနော် common ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ adjective တွေ့လေးရှိတာပုံမှန်ရှိဖြစ်တာမျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က common ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ် cover ဆိုတာတစ်ခုကိုတစ်ခုဖုံးအုပ်ထားတာ verb follow ဆိုတာနောက်ကလိုက်တာ leader ဆိုတာခေါင်းဆောင် noun location ကတော့ဒီမှာ aw လို့ပြထားတယ် academic word list ဖြစ်တယ်နေရာကိုပြောတာပါနောက်တစ်ခုကတော့ main ဆိုတာဒီနေရာမှာ adjective အဓိက important ဖြစ်တာမျိုးအရေးကြီးတာမျိုးကိုပြောချင်တာ middle ကတော့အလဲဒါမှမဟုတ်ဂျာပေါ့နော် noun object ကတော့အရာတွေကိုပြောချင်တာ own ဆိုတာကိုယ်ကတစ်ခုခုကိုပိုင်ဆိုင်တာ own ဖြစ်တာ popular ဖြစ်တယ်ဆိုတာ like by many people လူအများကြီးကကြိုက်တာမျိုးသဘောကျတာမျိုးနော် popular ဖြစ်တာကိုပြောတာ practice က noun ဖြစ်ပါတယ် noun ဆိုရင်ဆရာမတို့က senior ပေါ့ရတယ်အထက်ထက်ခါခါလေးကျင့်တာတိုးတက်အောင်လို့အထက်ထက်ခါခါလေးကျင့်တာ reliable ကတော့ adjective ဒီနေရာမှာ academic word list ထဲမှာပါတယ်စိတ်ချယုံကြည်ရတာမျိုးကိုပြောတာ reliable research ဆိုတာ academic words ပဲဆရာတို့ကဒီမှာတစ်ခုခုဆိုရင်ရှာဖွေတာပေါ့နော်ဒီ information တွေကို research လုပ်တယ်တွားပြီးတော့ resource တွေမှာတွားပြီးတော့ရှာတာเนาะအဲ့လိုဟာမျိုးတွေဆိုရင် research လို့သုံးလို့ရတယ်เนาะသူတွေသနာပြုတာလေ့လာတာဒါမျိုးတွေကို research လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ် scientist ကတော့သူတွေသနာသိပ္ပံပညာရှင်ပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုကတော့ simple ဆိုတာ not complicated မရှုပ်ထွေးတာမျိုးကိုပြောတာရိုးရှင်းတာ tourist ကတော့ကိုယ်နေရာအဲ့လိုပေါ့နော်တနေရာရဲ့တနေရာသွားလေတဲ့အခါမှာဆိုရင် key ထွားတဲ့အခါမှာအလေသွားတဲ့သူတွေကို tourist လို့သုံးလို့ရတယ်နော် tourist အပျော် key သွားတဲ့သူတွေ key တွေတွေကိုပြောတာနော်ကဘာလဲ key တွေတွေအပျော် key တွေတွေကိုပြောတာ variety ဆိုတာကတော့အမျိုးမျိုးကိုပြောတာနော် noun ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီစကားလုံးလေးတွေကိုတစုတစည်းရဲ့ notebook ထဲမှာရေးပေးထားပါActivity 15မှာ word association နေလောက်ရပါမယ် so word association ဆိုတဲ့သဘောကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်မှုရှိတာတွေပေါ့နော်ဒီစကားလုံးတွေရဲ့ဆက်ဆက်မှုရှိတာတွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာရမှာဖြစ်တဲ့ associate ဖြစ်ရလားပေါ့ circle the word ဒီမှာတော့ circle လို့ခိုင်းတာ circle လို့တက်ဆိုတာ swine ခိုင်းတာပေါ့ or phrase that is more closely related အတိအပယ်တူတဲ့ကောင်းနေ more closely related တွေ to the bold word on the left ဒါ left side မှာရေးထားတဲ့စကားလုံးအမဲတွေ bold word on the left နဲ့တူတာတွေကိုသွားပြီးတော့ you have to circle it နော် circle လောက်အောင် attend ဆိုတာ leave something or go to something တက်ရောက်တာဆိုတော့ go to something နဲ့သွားတူတယ် attend ကအဲဒါကြောင့်မလို့ circle go to something ကိုကကိုအရင်လုပ်လဲရတယ် you can pause the video for a while after that you can check the answers so attend နဲ့တူတာပဲဟာလဲဆိုရင် go to somethingbreak take a break လောက်တယ်ဆိုတာ brief stop or quick start ခဏရက်တာမလို့ brief stop common ဖြစ်တယ်ဆိုတာ usual or unusual တွေ့လေးရှိတာ usual follow ဆိုတာနောက်ကလိုက်တာ go after or go before go after main different or important အဓိကဖြစ်တာဆိုတော့ important
middle ဆိုတာအလယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ center or edge အဆုံမဟုတ်ဘူးအလယ်ဖြစ်တဲ့အတွက် center all ဆိုတော့ကိုကရတာ have or sell have popular hated or like simple difficult or easy variety variety ဆိုတာ one လား several လားအမျိုးမျိုးဆိုတော့ several အများကိုပြောချက်တယ်အဲ့ဒါပြီးရင် collocations စကားလုံးအတွဲဆက်တွေကိုလေ့လာမယ်ဒီထဲကစကားလုံးအနေနဲ့အောက်ကစကားလုံးအနေနဲ့တွဲဆက်ပြီးသုံးလေးရှိတာ fill in the blank with the word that most naturally completes the phrase naturally completes the phrase so တွဲဆက်သုံးလေးရှိတဲ့စကားလုံးအတွဲဆက်ကို collocation လို့ခေါ်ပါတယ်ပြီးမှဆို attend break common communicate leader blank clearly ဘာကို clearly လို့ရမှာလို့ so communicate clearly it needs a verb တယောက်နဲ့တယောက်ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာရှင်းရှင်းလင်းလင်း communicate လုပ်ပါနော် communicate clearly a group ဆိုတော့ a group leader noun phrase ပေါ့နော် a group leader အုပ်စုခေါင်းဆောင် a group leader taker ဆိုဘာလို့လောက်အောင်ခဏနားမှာ take a break let's take a break an english class ဆိုတော့အတန်းကိုတက်ရောက်တာဒါကြောင့်မလို့ attend maker common mistake ခြေလေးရှိရဲ့အမှားကိုလုပ်တာ make a common mistake အဲ့တော့တစ်ခေါက်ပြန်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်မယ် communicate clearly a group leader take a break attend an english class make a common mistake another five words location နေရာကိုပြောတာ middle center reliable ဖြစ်တယ်ဆိုတာယုံကြည်စိတ်ချရတာ research tourist a blank attraction ဆွဲဆောင်မှုရှိတာဘသူတွေကိုဆွဲဆောင်မအောင် tourist เนาะပျော်ခီးတဲ့တွေကိုဆွဲဆောင်တဲ့နေရာအဲ့လိုမျိုး tourist attraction ရှိတဲ့နေရာပေါ့เนาะ a tourist attraction a blank source of information so information တွေရတဲ့နေရာဘလို့နေရတော့စိတ်ချရတဲ့နေရာ virus တွေပါရမလာဘူး hack လုံးမခံရဘူးစိတ်ချရတဲ့နေရာ google လိုဟာမျိုးပေါ့ google is a reliable source of information so ဒီနေရာမှာဆိုရင် reliable စိတ်ချရတော့ more blank is necessary more location la research la middle la more research is necessary ပို့ပြီးတော့လေ့လာဖို့လိုအပ်တယ်ပို့ပြီးသုတေသနပြုဖို့လိုအပ်တယ် in the blank of a project in the middle of a project တခုခုရဲ့အလဲပေါ့ project လို့ရေးအလဲ center a central location central location ဖြစ်တယ်အချက်ချာကြတဲ့နေရာဆိုရင်ကျွန်မတို့က central location လို့ပြောလို့ရတယ် so let's read the sentences again a tourist attraction a reliable source of information more research is necessary in the middle of a project a central location word forms so zigalone form ni noun formula verb formula adjective la and then example sentence complete each sentence with the correct word form so we are going to learn word forms after that you have to fill the blanks using the correct word form use the correct form of the nouns and verbs attendance attend ဆိုတဲ့ verb ကတက်ရောက်သည် attendance ဆိုတာကျောင်းသားတွေတက်ရောက်တဲ့ attendance ဆိုရင်လည်း attendance တက်ရောက်ခြင်းကိုပြောတာ adjective တော့ဒီမှာမရှိဘူး mr cox checks the students ကျောင်းသားတွေရဲ့ဘာကို check လုပ်မှာတော့ဒီမှာ it needs a noun every day နေ့တိုင်းကျောင်းသားတွေရဲ့ attendance ကို check လုပ်တယ် yes correct attendance do you so ဒီမှာဆိုရင် verb လိုနေတယ် do you blank any classes in the evenings do you attend နေ့တိုင်း attend တက်လားညနေဆို attend တက်လားကျန်တာလေးလည်းကိုယ့်ဘာကိုဖြေမယ် please pause the video for a while after that you have to fill the blanks on your own and check the answer cover ဆိုတာအဖုံးကိုပြောတာ noun cover verb ဖုံးအုပ်သည် covered ဖုံးအုပ်ထားသောဆိုရဲဒီနေရာမှာ adjective ပုံစံကိုပြောတာပါ practice noun ကစီနေပေါင်းတယ်ဒီမှာကတော့ verb ကိုလည်းစီနေပဲပေါင်းထားတယ် remember this is american english us english uk english မှာတော့ဆရာမတို့က verb ကို s နဲ့ပေါင်းမယ် so practice do you okay ပြီးမှဖြေကြည့်မယ်เนาะ scientist ကသိပ္ပံပညာရှင်ကိုပြောတာ scientific ဒီသိပ္ပံနဲ့ scientist ကိုပြောတာ adjective ဖြစ်သွားပြီ scientific variety ကအမျိုးမျိုးကိုပြောတာ
buff ကမျိုးမျိုးပြောင်းတာအမျိုးမျိုးဖြစ်တာကို vary ဖြစ်တာလို့ပြောတယ် various ကတော့အမျိုးမျိုးဖြစ်တော့ပေါ့နော် adjective ဖြစ်သွားမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီစကားလုံးလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ကြည့်မယ် I have a A ရောဘာလို့ရဲ့နောက်မှာဆို now ပဲလိုက်တယ် I have a blank on my smartphone I have a cover cover လေးရှိတယ်နော် smartphone ပေါ်မှာ cover လေးတားထားတယ်အဖုံးလေးပါတယ် I'm a blank her head with a scarf every day I'm a ကဒီမှာ it needs a verb verb လို့နေတာ I'm a တယောက်တည်းဆိုတော့ verb မှာ singular verb ကိုသုံးရမယ် every day ပါလို့ present tense ကိုပဲသုံးမယ် so amal covers her head with a scarf scarf လေးခြုံထားရပေါ့နော်ပွားလေးခြုံထားတယ် every day practice practice do you have soccer ဒီနေရာမှာ soccer ရဲ့နောက်မှာကျတော့ noun လိုက်ရမယ် soccer practice ဒီမှာတော့စလုံးပေါင်းတူတော့ပြဿနာမရှိဘူး british english မှာတော့ verb က s နဲ့ပေါင်းရမယ် do you have soccer practice today ဒီနေ့ soccer သွားလေ့ကျင့်ရမှာလား eva blank ဟာ english at the language club English sa o le jit ne verb lo ni da eva ti yaut the so ro practice ma singular bloat pe ya me p r a c t i c e s practices eva practices her english at the language club scientist scientific scientist is a noun scientific is an adjective the blank magazine publishes all the latest research so here magazine is a noun there is an article so between that you have to put adjective so adjective is scientific the scientific magazine publishes all the latest research so scientific magazine ဆိုတာသိပ္ပံနဲ့ဆိုင်တဲ့ magazine ပေါ့เนาะအဲ့ဒါကို publish လုပ်တယ်ဆိုတာအားလုံးဖတ်လို့ရအောင်လို့ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေတာမျိုးပြောတာเนาะ latest research ကိုပုံနှိပ်ထုတ်ဝေတယ် So Neil deGrasse Tyson is a blank and a TV host. So tu a scientist ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ Neil deGrasse Tyson is a scientist and a TV host. So Neil deGrasse Tyson ဆိုတာ तू आ American astrophysicist ဖြစ်တယ် and writer လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့ဆိုเนาะ So he is a scientist and a TV host. Okay ဒီမှာနာမည်အတန်တွယ်လေးရေးပစ်ထားရဲ Neil deGrasse Tyson is a scientist and a TV host. Variety very various. There are blank ways to study vocabulary. So ways ဆိုတာ noun ရဲ့ရှေ့မှာဆိုတော့ adjective ရှိမယ် there are various ways to study vocabulary လေ့လာဖို့ဤမျိုးမျိုးရှိတယ်လို့ပြောချင်တာ this menu has a blank of vegetarian food vegetarian food အမျိုးအစားစုံစုံရှိတယ်လို့ပြောမယ် variety of noun is a noun so let me read these sentences and check your answers please mr cox checks the students attendance every day Do you attend any classes in the evenings? I have a cover on my smartphone. Amal covers her head with a scarf every day. Do you have soccer practice today? Eva practices her English at the language club. The scientific magazine publishes all the latest research. Neil deGrasse Tyson is a scientist and a TV host. This menu has a variety of vegetarian foods. ဒါလေးရပြီဆိုရင် choose 5 words from words to know. ခုနကချပြီးတော့ notebook ထဲမှာရေးခိုင်းထားတဲ့စကားလုံးတွေရှိပါတယ် words to know တွေ။အဲ့ဒီထဲက how many words do you need to choose? 5 words. ငါးလုံးရွေးပါ. Write a complete sentence with each word. What do you need to do? You have to write a complete sentence with each word. အဲ့စကားလုံးတွေကိုသုံးပြီးတော့ငါးကြောင်းရေးရမှာဖြစ်ပါတယ် so you have to choose 5 words from words to know box and then complete the sentence using these words okay so this is your homework writing 5 sentences using 5 words from words to know box ငါးကြောင်းရေးမယ် words to know တွေကငါးလုံးသုံးခဲ့ရမယ်တစ်ကြောင်းကိုတစ်လုံးသုံးခဲ့မယ် building better sentences vocabulary လေ့လာသွားပြီးပြီအခု sentence တွေတိစောက်တာကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာပါမယ် activity 19 editing sentences ဘလို့ sentence တွေကိုမှန်အောင်ပြင်မလဲ edit လုပ်မလဲ find and correct the errors ဆိုတာအမှားတွေကိုပြောတာ mistakes တွေကိုပြောတာ find and correct the errors အမှားတွေကိုပြင်မယ်ရှားမယ်ပြင်မယ် the number is parenthesis in parenthesis parenthesis ဆိုတာ brackets လေးတွေကိုပြောတာ
Queen's argument, parenthesis. The number in parenthesis tells how many errors. So you can know how many errors seeing that number in the parenthesis. Each sentence has. There are three errors in sentence number one. There are two errors in sentence number two. There is an error in sentence number three. So something like that. So Cheongju National Park is in South Korea. So atandrale ye betare Cheongju National Park is in South Korea. So Cheongju National Park is in South Korea. So this is the name Cheongju National Park. So you have to write the name in capital. Is in South Korea. South Korea is the country, so you have to write it in capital. And full stop. At the end of the sentence, you have to put a period. Most schools classes in May. May is a month, so you have to write it in capital, May. So this is one error. And then most schools classes. So Jiaoniye classes. Most schools classes in May. So it needs a baloniaro. It needs a vav lo nida. So you have to write a vav here. So the answers may vary for the missing vav. Ko jai da ko phie lo ya de. Most schools ga a mya phit de atwa ja ma lo. Siamma lo ga me la ma sa de so yin start lo ye lo ya de. Me la ma pi de so yin no finish finish lo ye lo ya de. Da ga ko jai da ko ye lo ya de no. A sa pyu thi so yin no start lo pyo lo ya de. Chang ga de chang the po de atwa ja ma lo. Yo yo vav ko be thaw wa me. Normal blue basic vav ko be thaw wa me no. So di niya ma ko chai da ko ye lo ya ba de. Da ga possible answers le ni ko ye pe tha da no. So two errors. My family at the pool swims. My family. Okay, my family. Man ne pi ye vav the ya ma order ma ni de. My family swims at the pool. Swims at the pool. One error. So what order? Mania. So for to tangle, you have to do your own. You have to do on your own. After that, you can check the answers. Please pause the video. Do this exercise on your own. After that, check your answers. Okay? Number four. In the winter, snows a lot in the mountains. Two errors. It needs a subject. Subject lo ni de. Weather so in subject is it. Full stop lo ni de. Two errors. Two errors. Jane classes at Houston Community College. Here, Jane classes. It needs a verb. Classes is not that is where the verb mio yi ama. So the answers may vary for the missing verb, but the possible answer might be attends. Attend tayao ta myo so yin attends bo no. Ko chai de verb ye lo ya de. Jane ga tayao de so ro singular verb ko thaw me. One error. There is on the table a big dinner. So this is the word order, wrong word order, not correct. There is a big dinner. So a big dinner. On the table. So one error. Mr. Smith is the, it needs a verb, is the most popular teacher this semester in our school. Place ka prepositional phrase of place before the prepositional phrase of time or time what. Linear ma time phrase ye shi ma tha ma. In our school this semester. 1, 2, 3. This semester ga now tell we yawam, no now tell we yawam. The Pacific Ocean. So the name of the ocean, write it in capital, is the largest ocean in the world. Two errors. The official language of China is Mandarin. Full stop. Three error. Full stop. You can find a museum many beautiful types of art. So you can find what? You can find many types of art. You can find many types of, many beautiful types of art. Where? In a museum. No? In a museum. So this is first part. This is second part. So I'm going to read out the sentences for you. And please check the answer. Cheongju National Park is in South Korea. Full stop. Most schools finish classes in May. My family swims at the pool. In the winter,
It snows a lot in the mountains. Jane attends classes at Houston Community College. You can change the verb if you want. There's a big dinner on the table. Mr. Smith is the most popular teacher in our school this semester. The Pacific Ocean is the largest ocean in the world. The official language of China is Mandarin. You can find many beautiful types of art in a museum. After that, we are going to do activity 20, editing sentences. Some of the sentences have errors, not all of them, some of them have errors with missing subjects, missing verbs, or punctuation or capitalization. Check whether each sentence is correct or incorrect. If it is correct, just tick correct box. If it is incorrect, just put a tick in the incorrect box. Correct the incorrect sentences. Mexico not near Great Britain. It needs a verb, so it is incorrect. Tick incorrect. The Bala Fort is in Oman. So this is the name, so you have to write O in capital. Sudan is in Africa. It needs a period, so this is incorrect. Portland is a popular city in Oregon, USA. So this is correct. Capital, and also it has a full stop. So this is correct. Austria and Hungary are in Europe. So it is also correct. All capital, and there's a period. Russia and Canada are bigger than the United States. It needs a verb. Two countries, so you have to use are here. So this is incorrect. Rains a lot in Southeast Asia during the rainy season. It needs a subject. Yes, it rains a lot. Not rains a lot. Weather must be subject. It loop your tare. So it rains a lot in Southeast Asia. So tomorrow capital is mane during the rainy season. Full stop bar. Three main groups of people live in Malaysia. So this is correct. Nepal is not of India. Correct. Bolivia not part of Europe. It needs a verb. Is not. Bolivia ga taku le so ro naingan taku le so ro is ne be toa me. So this is incorrect. So please check your answers again. Mexico is not near Great Britain. The Bala Fort is in Oman. Sudan is in Africa. Portland is a popular city in Oregon, USA. Austria and Hungary are in Europe. Russia and Canada are bigger than the United States. It rains a lot in Southeast Asia during the rainy season. Three main groups of people live in Malaysia. Nepal is not of India. Bolivia is not part of Europe. Combining sentences. Combine so la pang set ma. Sentence na ku pang set da wu set pi lo de ma me. Some writers like to keep their sentences short. The cho sa yi de du ri ga, they like to keep their sentences short because they feel that if they write longer and more complicated sentences, they are more likely to make mistakes. Pero sa yi le the cho du ri ya sa to to we yi chin ne ba jaung le so yin sa shi shi yi lai bi sa o shu shu to to complicated sentence de tong lai bi so ra ne a ma bo wa chance ga po mya de more likely to make mistakes. However, longer sentences connect ideas. တခါတလေမှာစကားလုံးတွေရှည်ရှည်ရေးရခြင်းအကြောင်းရင်းကဘာကြောင့်ရေးရတော့ဆိုရင်အမှားတော့ပါနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ပို့ပြီးရှည်ရှည်ရေးရခြင်းအကြောင်းရင်းက it connect ideas နော် ideas တွေကိုချိတ်ဆက်ပေးတယ် and this makes it easier for the reader to understand. စာဖတ်တဲ့သူကလည်းတူလေးတွေအများကြီးဖတ်နေရတာလည်းဆိုင်အရှိတစ်ကြောင်းထဲမှာစူးစီးရေးလိုက်ခြင်းအပြင်သူကပို့ပြီးတော့နားလည်လွယ်တယ် makes it easier for the reader to understand. That's why we need to combine sentences. Okay, ပညာပြခြင်းလို့လားဆိုတာတည်းပညာပြခြင်းလို့ဆိုတာတည်းကျွန်တော်တို့က idea တွေချိတ်ဆက်နိုင်အောင်လို့စာဖတ်တဲ့သူပို့ပြီးတော့မြင်အောင်လို့နားလည်လည်အောင်လို့စလုံးစာကြောင်းတွေကိုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရေးရမှာဖြစ်ပါတယ် study these sentences. The important information is circle. So there are three sentences. ဒီမှာသုံးကြောင်းရှိတယ် the important information is circle. So these are important information. I have a friend. My friend studies science. My friend studies at the university. I have a friend. ဒီမှာဆိုရင်က
ကိုမှရှိတဲ့တငယ်ချင်းကြောင်းပြောမှာအဲ့တငယ်ချင်းက studies ပါလုပ်နေတော့ဆိုရင် study science ဘယ်မှာ study လောက်တာတော့ at the university မှာလောက်တာဒီမှာဆိုရင်တကြောင်းချင်းစီဖတ်နေရတဲ့စာရင်အဲ့၃ကြောင်းဟာတကြောင်းနဲ့ပေါင်းရေးလို့ရတယ် every sentence has an important piece of information so sentence တကြောင်းစီတိုင်းမှာဆရာမတို့ကအရေးကြီးတဲ့အပိုင်းလေးတွေရှိပြီးသား information အပိုင်းလေးတွေอ่ะအဲ့ဒီ information အပိုင်းလေးတွေကိုမင်းတို့ကျွန်တော်တို့ဟာပေါ့နော်ကိုတွေကဘာလို့ရမလဲဆိုနှိုက်ထုတ်နိုင်ရမယ်နော်နှိုက်ထုတ်နိုင်ရမယ် the most important information from each sentence can be used to create longer and smoother sentences အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေကို keywords လေးတွေလို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ keywords လေးတွေ important information လေးတွေကိုနှိုက်ထုတ်ပြီးတော့ you can create a longer one you can create a smoother sentence notice how the ideas in the shorter sentences are combined in these longer sentences ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ၃ချောင်းကိုပဲတချောင်းပေါင်းပြီးတော့ရေးလို့ရတယ် I have a friend ဆိုတော့ my friend my friend is a science student because he studies science ဆိုတော့ he or she studies science ဆိုတော့ science student ဘယ်မှာ science student လဲဆိုရင် at the university အဲ့လိုပြောချင်လဲပြောလို့ရတယ် this is a possible answer I have a friend who studies science at the university ဒီလိုပုံစံနဲ့ပြောလို့ရတယ် I have a friend Hello friend don friend ကိုရည်ညွှန်းတဲ့စကားလုံးပြန်ထည့်ထားတယ် who study science at the university so this is the prepositional phrase of place အဲ့ဒါကတော့အနောက်မှာရှိရတယ်အားကြောင့်မလို့ဆရာမတို့နောက်ဆုံးမှာထားထားတယ်နော်ဒီလိုပုံစံနှစ်မျိုးနဲ့သုံးချောင်းကိုတစ်ချောင်းပေါင်းရေးလိုက်တာအဲ့ဒါကဘာလို့တောင်းဆိုရင် we are combining sentence ရမလားအဲ့ဒီအဲ့ဒီရတယ်ဆိုရင်အောက်မှာဆရာတို့ practice လုပ်မယ် a word or word form may change or be omitted အဲ့တော့ဆရာတို့ကဒီလိုအခါမှာဆိုရင် keywords ထဲမှာရဲ့စကားလုံးလေးတွေရဲ့ word form လေးတွေကိုပြောင်းလို့ရတယ် may change ပြောင်းလို့ရတယ် or ဒါမှမဟုတ်ရင် omit လုပ်လို့ရတယ်ခြံလှက်ထားလို့ရတယ်မသုံးတော့ဘဲနဲ့ခြံထားလို့ရတယ်နော် leave out လုပ်ထားလို့ရတယ် but no ideas are changed or omitted သူပြောတဲ့ idea တော့ပျောက်သွားလို့မရဘူးစာရဲ့သဘောထားပျောက်သွားလို့မရဘူးစာကြောရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပျောက်သွားလို့မရဘူးဒါပေမဲ့စကားလုံးတွေတချို့ကိုခြံထားခဲ့လို့ရတယ်မလိုအပ်တဲ့စကားလုံးတွေကိုခြံထားလို့ရတယ် leave out လုပ်ထားလို့ရတယ် omit လုပ်ထားလို့ရတယ် remember that there's usually more than one way to combine sentences အဲ့တော့တယောက်တစ်ယောက်တော့ answer may vary တယောက်တစ်ယောက်အဖြေတူမှာမဟုတ်ဘူးကိုပေါက်ဆက်ချင်သလိုပေါက်ဆက်လို့ရတယ် sentence က no ideas are changed or omitted idea ပြောင်းမသွားရဘူး word form or word may change or be omitted okay study these sentences the important information is circled so important information လေးကို look for it if it is not circled yet so ကွာပေါ့နော်သူတို့က circle လုပ်မပေးထားရင်ကိုကကိုရှာမှာရှာပြီးတော့ဆရာမတို့က combine the sentences there was a storm yesterday a storm ရှိတယ် yesterday ya it was strong အဲ့ storm ကဘလို့ storm လုံး strong storm it moved quickly toward the city မြို့ထဲကိုတိုက်သွား now read these longer smoother sentences အဲ့သုံးချောင်းကိုတစ်ချောင်းပေါင်းရေးမယ်အချိန်ပြတဲ့ကောင်ကိုရှေ့ဆုံးမှာထားရေးလို့ရတယ် at that time put a comma comma လေးထည့်ရမယ်เนาะအဲ့ဒါပြောထားပြီးသား yesterday အချိန်ပြတဲ့ time word ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ comma ခံတယ်ဒီနှစ်ခုကိုပေါင်းလိုက်တာ noun and adjective a storm blow storm no a strong storm အဲ့တော့သူ describe လုပ်လိုက်တာ descriptive adjective လေးထည့်လိုက် yesterday a strong storm ဘယ်ကိုသွားခဲ့တာတော့ it ကသူ့ကိုပဲညှိနှိုးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ moved quickly toward the city so this is a possible answer to combine these sentences there was a strong storm မနေ့ကမလို့ there was နဲ့ပြောထားတယ် there was a strong stormဘယ်ကိုသွားတဲ့ဟာလဲအဲ့ storm ကိုပြန်ရည်ညွှန်းတာမလို့ that သုံးထားတယ် that နော်သူကတတ်ရှိမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ that ကိုပဲသုံးလို့ရတယ် who သုံးလို့မရအောင် there was a strong storm that moved quickly toward the city time word ကနောက်ဆုံးမှထည့်ရင် you don't need a comma yesterday အဲ့တော့ဒီလိုပုံစံလဲရတယ်ဒီလိုပုံစံလဲရတယ်နှစ်ခုလုံးရပါတယ်ဘလို့ရေးရရနော် so these အခန်းမှာကျွန်မတို့က how to combine sentences You have to create a longer one, a smoother one. Okay? အဲ့တော့ activity လုပ်ကြည့်အောင်။ဒီနေရာမှာကိုကြိုက်တဲ့အဖြေလေးတွေဖြေကြည့်လို့ရတယ်။ Combine the ideas into one sentence. သုံးချောင်းကိုတစ်ချောင်းပေါင်းရေးရအောင်။
You may change the word forms. Word form ni piang lo ya de, but do not change the idea, okay? Do not change or omit any ideas. There may be more than one answer. So answer may vary. Answer myo myo phit nai ne atwa ja mulo sin pi de answer o yee kai lo ya. Andrew is a teacher. Andrew is reliable. Andrew teaches at my school, high school. So highlight the keyword. Important information ga Andrew so name ya lo pyan ba me. Who is Andrew? Andrew is a teacher. Teacher. Below teacher. Reliable teacher. Say chare, say ma phit de. Andrew teaches at my high school. Be ma tin la lo so yin high school ma tin na. So Andrew chang o pyaw me so yin Andrew is a reliable teacher at my high school. Elo le pyaw lo ya. Or da ma mo yin Andrew is a reliable teacher who teaches at my high school လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒီမှာကိုအဖြေကိုရေးခဲ့မယ်နော်ကိုအဖြေကိုရေးမယ် there are answers highlight the important information keyword the answers are correct the answers are on the website so you can write like this there are correct answers ဘလို့ answer လဲဆို correct answers ဘယ်မှာရှိရတော့ on the website this is the prepositional phrase of place you can put it at the end of the sentence. Rachel takes Tai Chi classes. The classes are at a park. The park is popular. Highlight the important information. Rachel, Tai Chi classes at a park, popular. So, eight classes de tete, at a park, popular pite, park pite, eight park are popular pite. So this is the possible sentence. You can also write the different one. Rachel takes Tai Chi classes where? At a popular park. Okay? So write down your own answers or you can copy the answer, possible answer. So these are the possible answers. You can also write your own answers. Answer may vary. Andrew is a reliable teacher at my high school. There are correct answers on the website. Rachel takes Tai Chi classes at a popular park. So this is a photo of students do Tai Chi in Chongqing, China. Okay, so the other pronunciation ye pe thar a Chongqing, China. Tine ro de lau ma ve ye lai me. Now the khao jam ma, now the bat jam ma writing sentences de o set twa pi ro. Jage ma unit 1 pi ba me. Unit 1 ma jage ma pi ba. Okay, so see you in next video. Bye for now. Thank you for watching. Bye bye. Siamatte ne video le de sin pye de jai net tat de so yin like comment le pe lo ya ba de. Thank you ba. Bye bye.